Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къе чун СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин центральный библиотекадиз кӀватӀ хьанва. Къе ина мярекат кьиле физва чи гьуьрметлу отставкада авай полковник Максуд Мавлудович. Хтана и районда са куьруь вадедани ада вичин рехъ давамарна тарихда гелтӀанвай кас я. Акъатнавай хьтин ктабни адакай Нариман Ибрагимова кхьена. Маракьлу ктаб я, гзаф материалар ава. Кьилди къачуртӀа, са куьруь ам кӀелиз кӀанзава, гьуьрметлу кӀелзавайбуруз, автордин патай кхьенвай писателди. И ктабдин игит полковник Махсуд Магьмудов Кьурагь райондин Агъа Макьарин хуьре кесиб хизанда чӀехи хьана. ГъвечӀи чӀавалай адан уьмуьр патал хуьрера, Къазахстандин, Россиядин шегьерра акъатна. Алай вахтунда ам хайи хуьре ЦӀийи Макьара яшамиш жезва. Далудихъ Советрин гьукумат галай жаванди школа, пединститут куьтягьна, ахпа жавабдар къуллугъар кьиле тухвана. 2020 лагьай йисуз Магьмудован 70 йис тамам хьана. И вакъиадихъ галаз алакъалу яз чна адакай Милли газетдиз хейлин материалар гьазурна. Адаз гзаф крар, агьвалатар инсанар акуна ва ам вичи тухвай уьмуьрдал гзаф рази я. Адахъ хъсан хизан, веледар, мукьва-кьилияр, ярар-дустар ава ва гьа и кардал ада еке дамахни ийизва. Ктаб архивдин делилрин, къиметлу документрин, Магьмудован рикӀел хкунрин, суьгьбетрин ва са жерге маса вакъиайрин бинедаллаз гьазурнава. Ктаб иллаки жегьил несил патал менфятлу жеда. Ина лайихлу инсан хьун патал чешне къачудай гзаф мисалар, делилар, уьмуьрдин гьакъикъат ава. Гьакъикъатдани, Нариман Ибрагимова и ктабдикай куьрелди, мад за на лугьудай гафар амач, гьада куьрелди ина лагьанва, уьмуьрдин рехъ гзаф мураккаб, четин хьанвайди я, неинки са Масуд халудин дайидин туш, стхалай тир жезвач, саки са таярин юлдашар я. Уьмуьрдин вири четинвилера ам зиявилелди, викӀегьвилелди экъечӀна. Гьавиляй гьадаз неинки са лезги халкьди, гьакӀ Урусатдин Пермский крайда гьам хьайи исправительный колонияра адан кӀвалах гьакьван жавабдарди яз, вуч дуьзвилелди тухвана, гьуьрмет къазанмишна, ихьтин жавагьир ктабни арадал къелем кхьенвай гана. Заз мумкинвиликай менфят къачуналди, Махсуд стха, квез рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. АлатнаватӀани хайи югъни гьам гьадахъ галаз алакъалу яз акъуднавай ктаб. И ктаб неинки са квез, багърийриз, гьакӀ кӀелзавай гзафбуруз менфятлу жеда. За ктаб гзаф мукъаятдалди, фикирлу яз кӀелна, хъсандаказ, ва заз ана акунва чи неинки са Махсуд стхадин кьисмет. Ина гьакӀ чи лезги халкьдин кьисметни аквазва. Квез чизва, идалай вилик акъатна кьве дидедин хва лагьана Сардар Абилан ктаб. Гьа гьадан гьибуру, абур рекьер, хуьрер гьалтзавач. Гьа Къазахстанда, гьа Россияда. ГьакӀ хьайила, Махсуд стхадин уьмуьр чешнелуди я, инал кхьена инсанвилин, гьахълувилин, дустарин женгина гъалиб хьана. Алай вахтундани хтана ял язна, пенсияда аватӀани къерех хьанвай туш райондин уьмуьрда, гьакӀ ина ктабдани къейд авуна, Батдихъ районда маса дустарихъ галаз алакъаяр, дуствилин алакъаяр мягькемариз алахъна зегьмет чӀугвазва. Аллагьди хуьй ваз къуватар, руьгьдин къуватар гуй. Махсуд Мавлудовичан гьакъиндай вичин фикирар лугьун патал чаз сифте гаф гуз кӀанзава Тажибов Мирзефер муаллимдиз, лезги чӀалан муаллим, исятда ЦӀийи Макьарилай. Сифте нубатда заз и ктаб арадал гъанвай чи автор Нариман Ибрагьимова ишлемишнавай чи хайи чӀал гьи къайдада аватӀа, гьадакай са кьве гаф лугьуз кӀанзава. И ктабдин автор Нариман Ибрагьимова устаддаказ чи лезги чӀалаз хас тир литературадин искусстводин, публицистикадин, рахунин, чӀалан стилрикай менфят къачунва. Санлай къачурла, ЧӀал къешенгди, гуьрчегди кӀелзавайбуруз таъсир ийизвайди хьанва. И ктаб кӀелайла, за фикирна хьи, авторди рикӀел Николай Островскийдин Гьулдан гьикӀ лигим хьанай ктаб хтайди хьиз. Гьакъикъатда, Николай Островскийди вичин уьмуьрдикай кхьенвай Гьулдан гьикӀ лигим хьанай, урусдал Как закалялась сталь, гьа ктабдиз мукьва я. Гьанани кьилин геройрияр лап четин шартӀара гьатзава. Граждан дяведин йисар, революциядин йисар, ракьун рекьел кӀвалах авун, четин шартӀара кӀвачел алачиз гишила. Инани чи ктабдин кьилин герой сифтедилай башламишна, эхирдалди гурарай виниз яваш-яваш хкаж жезва. Ктабдин автор Нариман Ибрагьимовакай рахадайла, ада Лезги газетдин мухбир яз кӀвалахзавуниз килигна, ада ктабда еке, ихьтин, кӀелзавайбуруз еке таъсирдай къайдада кхьенва. И ктабдин кьилин герой Хив райондин школайра кӀвалахзавай йисаралай башламишна, зегьметдин эхиримжи йисарал къведалди инсанвилин, гьа ктабдиз ганвай кьилиз, гьахълувилин, дуствилин женгина аваз ганва. И пуд женгинайни кьилин герой лайихлудаказ гъалибчи яз экъечӀзава. Магьсум Мавлудовичан образ авторди гьерекатда аваз ганва. Адаз хас тир лишанар вичин мецелай ваъ, адахъ галаз кӀвалахзавай юлдашри гузвай къиметрикай менфят къачуна ачухарнава. Кьилди къачуртӀа, генерал Пальчикова Мусаиб Мавлудовичаз лагьанвай келимаяр гьакъикъатда кьилин геройдиз хасбур я. Вот адан гафар: Чун ви кӀвалахдилай рази я, Магьсум Мавлудович. Вуна кардин гъавурда аваз, законар вилив хуьз, нукьсанриз рехъ тагуз, коллективда къайда-низам мягькемариз, дустагърин къайгъудай къайгъу чӀугвазва ва везифаяр тамамарзава. Вал чна сад лагьай нумрадин чӀехи объединенидин коллектив ихтибар ийиз кӀанзава. Пешедин вири юлдашри Магьсум Мавлудовичаз хъсан къимет гузва. Владимир Фёдоровичани Магьсум Мавлудовичаз ихьтин келимаяр лугьузва: Магьсум Мавлудович — боевой порядочный офицер, добросовестно выполнял свои обязанности на высоких должностях в уголовном исполнительной системе России. Горжусь совместной службой. Кьилин герой Магьсум Мавлудовича дустарин арада садвал тунизни авторди кьетӀен фикир ганва. Дустагъра авай къайдаяр чаз хъсан чизвач, гьам автордиз хъсан чизва. КьетӀен, гьар са колонияда паханар авай. Магьсум Мавлудовича лугьузва хьи, вуч кӀвалахдал хьайила, къенин йикъалай башламишна кьилин пахан зун я. Яни и кардалди кьилин геройди дустагърин арада садвал тазва. Садбуруз къуллугъариз, садбуруз магълубвал гузвач, яни садвал таз алахъзава. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и ктаб санлай къачурла, кьилин герой вири алайбуруз, къуллугъчийриз и девирдин чешне хьун лазим я. Автордин кьилин герой халкьдивай къакъудна ганвач, ам халкьдин уьмуьрда аваз ганва. Закай вирибуруз челдон хьанвай, лугьузва Магьсум Мавлудовича. Челдон им гьа Пермь крайдин са халкьдин тӀвар я. Яни а халкьди ам чпиз мукьва авунва. И кар гьар са художественный эсерда кьилин герой халкьдиз мукьва яз гана кӀанда. И автордини гьа кар кьилиз акъудзава. Бязибур къуллугъдал хьанмазди, Жергедин инсанривай къерех жеда. И лишан ктабдин кьилин герой Масум Мавлудовичаз хас туш. Адан образ халкьдихъ галаз сих алакъада ава. Ва гьакӀ авторди гунва. Инсандин лайихлувиликай, баркаллувиликай авторди икӀ лугьузва лирический отступленийра: Игитвилин кар авун патал са легьзе бес жеда. Амма лайихлу инсан, баркаллу хва хьун патал вири уьмуьрни бес хьун мумкин туш. Кьилин геройди гилани, алай вахтундани, пенсияда аватӀани, вичин зегьметдин рехъ давамарзава. Ада емишар гьасилзава, вичин дустариз, мукьва-кьилийриз гузва. Имни вичин патай еке гьуьрмет я халкьдиз ийизвай. Пришвина лагьанай: алемда авай вири гуьрчегвилер ракъинивай я, а хъсанвилер инсандивай я. ГьакӀ хьайила, кьилин геройди хъсанвилер я гьам хьайи Къазахстанда, я Пермь крайда, я АрхитӀрин школада кӀвалахзавай йисара ада хъсанвилер садан рикӀелай ракъурдач за чиз. ГьакӀни авторди тарихдин месэлайризни еке фикир ганва. Перестройкадин гъулгъулайриз, совхозар чукӀурникай, мал-девлет тарашуникай. Амма Масум Мавлудовичаз Эминхуьре асфальт цанвай ван атайла, ам яргъалди Азадугъуздиз физва Агьмедов Жалалдинан патав. А касди ам хъсандиз кьабулзава, абурун арада дуствилин алакъаяр жезва. Лезги халкьдин арадай акъатнавай хейлин кьегьалар, кьегьал рухваяр и ктабда хъсандиз гегьеншдиз ганва. Генералар, Советрин Союздин игитар, социалистик зегьметдин игитар, абур кьадаран лугьуз жеда, генералар 30, социалистик зегьметдин игитар 14, тарихдин рекьяй еке фикир ганва гьада. Дуствилин темадиз талукьарнавай кьилера авторди камаллу инсанри лагьанвай келимайрикай еке менфят къачузва. Кьилди къачуртӀа, Грециядин философ Пифагоран гафар лап рикӀиз кажумдайбур хьанва. Инсанрихъ галаз акӀ яшамиш хьана кӀанда хьи, дустарикай душманар тежедайвал, душманрикайни душманарни дустариз элкъведайвал. Шатараставелидини лугьузва: дустар жагъур тийизвай ксар анжах вичиз душман я. Ктабдикай хъсан Макьарин халкьдиз справочник хьанва. Ктабда Макьарин хуьруьн уьмуьрдин еке чка кьунва. Тарихдин рекьяй гзаф важиблубур я. И ктабда авторди гьакӀни муьгьуьббатдин темадиз кьетӀен фикир ганва. Гуьлагъадинни Масум Мавлудовичан муьгьуьббат акьван михьи, акьван гужлу я хьи, абур чӀурдай къуват за чиз тӀебиатдани жагъизвач. Гьакьван мягькем я. Дагъви дишегьлидин лайихлувилер Гуьлагъадиз вири авторди харжнава. И кар чаз адан кӀвализ атай мугьманри лугьузвай гафарай ван къвезва. Види паб туш, чудо я. И гафари лугьузва хьи, дагъви дишегьли яргъал тир Пермида аваз, чи лезги халкьдин виниз хкажзава адан гафари. Яни урус дишегьлиди 40 сят цӀикьведаз къарагъна хинкӀал ийидач, конечно, хинкӀал ийидач, а лезги дишегьлиди ийида, лезги дишегьли муьтӀуьгъ я вичин гъуьлуьз. ГьакӀ хьайила, абурун хизанарни гьахьтин вафалубур хьана, рушарни хьанва, еке къуллугърал хьанва, кӀвалахиз виринра чеб вафалудаказ тухузва. Санлай къачуз за куьтягьзава, яргъал ракъурдач, акьалтзавай жегьил несил патал и ктаб еке важиблу шей хьанва. Вучиз лагьайтӀа мукьвал-мукьвал квез аквазва мехъерар, межлисар жезва, эвленмиш жезва, аялар, гадаяр, рушар, амма са гъвечӀи вахтни арадай физвач, характер не сошлись лагьана урусдал, чара жезва, къакъатзава, гъуьл саниз физва, паб Москвадиз, Питердиз физва, хизанар чкӀизва. А ина мягькем хизан арадал туникай автор Нариман Ибрагьимова акьулдаказ лагьанва. ГьакӀ хьайила, ктабдихъ авай ихьтин метлебдиз килигна, за эхирдай теклифзава школайра кӀвалахзавай муаллимриз и ктаб чӀехи классрин аялривай кӀелиз туна, кӀелунин конференцияр кьиле тухвайтӀа, чи жегьил гадайриз чеб тухунин къайдаярни чир жеда, рушаризни чир жеда чеб тухунин къайдаяр, ва мягькем лезги хизанар арадал къведа. Гьахьтин фикирар агакьрай куь вири и фикирри. Чухсагъул, гаф гана чан сагърай. Нубатдин гаф гузва чна Гьажибеков Сефибег муаллимдиз, пенсионер, ЦӀийи Макьар. Гьуьрметлу юлдашар, чун инал кӀватӀ хьунин мярекат метлеб вуч ятӀа чаз виридаз чизва. За куьрелди лугьун, ихьтин межлис туькӀуьрун эхиримжи вахтара, я кӀелиз рикӀ аламачирла, я ктабрал рикӀ аламачирла, са еке алакьун я квелай, гьуьрметлу Мусаиб. Масубда. За ктаб хъсандиз кӀелна, интересный ктаб я, интересный кхьинунва. Лугьун за квез, са бязи школайра пособие лугьуда историяда, русский языкда, математикада, и ктабни пособие хьиз хьанва уьмуьрда. Аял вахтунда гатӀунна генералдин дережадиз акъатдалди, на тухванвай уьмуьр лайихлу, инсанлу, чешнелу уьмуьр я. Гьуьрметлу Масуб стха, Масуб стха. Гьелбетда, инсанар гьар жуьре ава. Вуна тухванвай уьмуьр чешне хьиз я кӀелзавайбуруз, ви хуьруьнбуруз, ви тухумдиз, гележегдин акьалтзавай несилдизни. ГьикӀ уьмуьр тухвана кӀандатӀа? Уьмуьр гьикӀ тухвана кӀанда? Уьмуьр по совести. Жуван намусди гьикӀ буйругъ гузватӀа, гьакӀ тухвана кӀанда уьмуьр. ГьакӀ хьайила, вуна эвелдал эхирдал ви намус вилик кутуна, ви намусди гьикӀ ваз буйругъ гузватӀа, гьакӀ тухванва. За инал са куьруь келима лугьуда, гьам именно куь хьтинбуруз лайихлу я. Лайихлу я. Намус авай, намуслу инсанриз. Урусдал лугьузва за, вучиз лагьайтӀа гьи чӀалал лугьун вуч я. Иногда ихьтин инсанар рикӀел къведа зи: я бы отдал родной язык, чтоб душа в душу вник, чтоб горечь не знал язык, и чтоб в мире мир возник. ГьакӀ хьайила гьи чӀалал лугьун вуч я. Для меня и для вас совесть была, лишь совесть была звездою путеводной в мыслях и стремлениях к цели благородной. Я прожил, мой друг, и вы так прожили, любя людей, уважая людей, верою в Бога, стремясь в поступках и делах быть человечной. Ихьтин характер, къилих квез гьинай атанатӀа хьайитӀа, чи фикирда авазва Алкьвадар Гьасан-эфенди, Иосиф Виссарионович Сталин, аяндар, къайгъудар инсанар хьанва. Вакай генар, ви къилих, ви жавабдарвал ви чӀехи буба Агьмедакай атанвайди я. Исятда инал Мирзеферани поддержка ийизва, кайи кӀеладал яшамиш жезвай вири халкьар, вири хуьрер, гьам Макьар, Кукьуй хуьрер, чинар, рухвар, вири масанран атанвай хуьрер буржлу я Агьмед бубадиз. Вучиз лагьайтӀа гьа девирда Макьар хуьре виридалай вилик колхоз тешкилнава, школа эцигнава. Махачкъаладиз фена зегьмет чӀугуна, гьанра тӀалабда 800 гектар чил къачунва и Макьарра. ГьакӀ хьайила, гьар хуьр санихъ фенва, Сенгерар санихъ, Аламишар санихъ. А чи вири хуьрер санал кӀватӀ хьана шегьредал, и патахъ район галаз, а патахъ Дербент галаз, къулай чкадал яшамиш жезва, шегьердин шартӀарни галаз. Гьа идай чухсагъул Агьмед бубадиз. Адакай генар гьаданбур я. Ахпа лугьурвал, эгер хъваз кӀан ятӀа уьмуьрдин шербет, жувани авуна кӀандай хатир ва гьуьрмет. Эгер ваз уьмуьр кечирмишна кӀанзаватӀа шад яз, бахтлу яз, хкажна гуьгьуьл, жувни хьаназ кӀан я инсанриз атир чукьур гуьл. Жувани гьуьрмет авуна кӀанда, жуваз гьуьрметдайвал. ГьакӀ хьайила заз гена лугьуз кӀанзава, къвезвай уьмуьрни ви бахтлуд хьуй. Мед хьуй. Ислягь-меслягьдиз кӀвале бахтлу уьмуьр кечирмишдай мумкинвилер хьурай квез. Квез кӀанзава чаз нубатдин Алисултанов Надир, ЦӀийи посёлокдай. Гьуьрметлу къе иштиракчияр и межлисдин. За квез лугьун, зунни Максуд стха атӀа 72 лагьай йисалай таниш я, лап дустар я халисан, гьа Махачкъалада кӀелдай вахтунилай кьулухъ. Зун гьана кӀвале авай тир мехъерар авуна, гьам чи кӀвализ къведай, вичин са дуст чаз мад авай тир Фергьат муаллим. Алидхуьруьн школадин завуч я. Ахпа за лугьун, Максуд гьа вахтундилай, гьа жегьил вахтундилай вичин къаст авай, гьахьтин хиве кьур кӀвалах кьилиз акъудай, вичин гафуналди, кардалди амай юлдашриз куьмек ийидай гьахьтин кас тир. Даже зи фикирда ама, курсовояр кхьидай гьада, хъсан кӀел тийизвай студентриз, дипломныяр кхьидай, куьмек гудай са гафуна. Ахпа гила за квез вуч лугьун, ктабдикай рахаз хьайитӀа, ина винихъ рахай юлдашри лап дуьз подчеркивать авуна. Ктаб лап халис, гила акъваздай жегьилриз, несилдиз лап лайихлу шей я, пример къачудай хьтин абур ава гьана, кхьенва хъсандиз, кхьенвай писательди. Ахпа гьарилай кьулухъ вуч кӀвалахар авунватӀа, вири гьа ктабда кхьенва гила, мад тикрар хъийидач. За квез лугьун, гьана са 50 процент гьадан уьмуьрдикай аватӀа хъсан я. Гьада гьадалай гзаф кӀвалахар авунва. Ахпа, ну, вичи пенсиядиз фейила кьулухъ, гьакӀ ятӀани ам акъвазнавач, хтана вичин хайи ватандиз, гьа инал давамар хъийизва. Ингье, даже и хуьруьн къене авай чал алакь тийизвай багълар кутуна. Гьана вичин, амма кӀвалена, гьаятдани вичик жедай къуьрер хьуй, мал хьуй, лапаг хьуй хуьз, вичин ам ийизва, ма, югъ-няни куьрелди хизандихъ галаз, сад хьиз, Гуьлагъадихъ галаз куьмекдалди гьа ихьтин кӀвалахарни гьада кьилиз акъудзава. Ахпа хтайла кьулухъ райондиз, ингье, гьа ктабдани къейд авунва, гьа ина дустар амана, ам гьахьтин кас я, яр-дустунал рикӀ алай. Ингье, вад-ругуд-ирид кас чун постоянно санал ала, ацукьун, къарагъун. Къе чун ингье Шихбала стха, Далгат стхани ала. Ну, гила вири ам хьанач, гьарда са дердияр ава. Гьабурун патайни, зи патайни и акъуднавай ктаб мубарак ийиз кӀанзава чаз виридаз. Ахпа хьанайтӀа куь, и ктаб акьван содержательный я, гьам урус чӀалаз перевод хьанайтӀа генани хъсан тир. Гила акъваздай жегьилар ава, иердиз лезги гафар гъавурда акьазвач ман. Гьабуруни кӀелда, идалай кьулухъ хъсан ам жеда ман. А и кӀвалахни хьанайтӀа хъсан тир. Сагъ хьуй, шадвилер хьуй. Ви гележег генани хъсан хьурай, чан дустар. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава. Зав библиотекадин. ЦӀийи Макьарин библиотекадин заведующий Ибрагьимова Милесатаз. Гьуьрметлу юлдашар, заз лугьуз кӀанзава Масуб стхадикай инал кьве гаф. Им жуван хуьруьнгуьн я, жуван мукьва-кьилин я. ЯтӀани как инсан хьиз им гзаф гьуьрметлу, хатурлу, вичин мукьвадал рикӀ алай, вичин хуьруьхъ, кӀвалихъ рикӀ кудай инсан я. КӀвалахар ктабдикай рахана хьайитӀа, ктаб за кӀелна, гьада, я ада лагьайвал, и Надир стхади лагьайвал, ада гьич половинани гьана, са пай авач гьана. Гьада вичи фейи чкада гьакӀ гьакъисагъвилелди, вичи зегьмет чӀугуна, вичиз гьа Урусатрин чилера вичиз ихьтин гьуьрмет, къимет къазанмишнавай кас я. Вичин юлдашни галаз. Зун гьабур кӀвале случайно гьакӀ акъатна са ам хьана. Фейила, заз абур кӀвале авай гьуьрмет, берекат акурла зун гьакӀ аламат хьана. Гьадан уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъади, гьада лагьай гаф, вуч лагьана хьайитӀани, гьанал зун фейи са зур сятина, эхь, Масуб, исятда гъид, Масуб. Гьахьтинбур жегьилрин арада авач, гьахьтин гьуьрмет-хатур жегьилрин арада авач исятда. Чи хуьруьн кӀвалахдани чна мероприятияр, инал СтӀал Сулеймана, гьакӀ День единства народов, абур тухудайлани, чи Масуб стха мус ша лагьайтӀани, виридалай вилик атана, акъвазна, иштиракзавай кас я. За вуч лугьуз кӀанзава, квез, квекай акъуднавай куь и биографический ам хьиз ктаб мубаракрай, квехъ еке агалкьунар хьурай, куь уьмуьр, квез чандин сагъвал хьурай. Уьмуьр, бахтавар уьмуьр хьурай квез. Куь хьтин хуьрел, кӀвалел, мукьвабурал рикӀ алай инсанар чи ана мадни хьурай, я Аллагь. Чан сагъ хьуй, маса. Алкьвадар Гьусейн эфендидин тӀварунихъ галай музейдин директор, шаир Гьусейн муаллимдиз. Гьусейнов Гьусейн. И ктабдин тӀварцӀи гзаф лугьузва: инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина. Масум Мавлудовичан служба женг чӀугунралди куьтягь хьанач, ада исятдани гражданский вичин бурж ахкъузва. Ну, за куьрелди лугьуда, чизва вирибурувай, вири инсанривай чпин уьмуьрдикай лугьуз жедай туш. Гьахъсузвилерни жезвайди я, инсансузвилерни жезвайди я ман. Ну, лугьудайда, викӀегьвилелди гьадакай лугьузвайди я. И мад са кӀвалах за квез лугьун, и автор и ктабдин, Нариман Ибрагимов, как журналист яз, как публицист яз, гьадани никай ятӀани кхьизвай туш. Гьа идални чаз чир жезва, и ктабдин игит лайихлу я вичикай лугьудайвал. Амай шейэрикай за лугьудач, за са шей, заз акур шей ава. Амма музейдиз атайла, Масум стхадихъ галаз Ботлихский муаллимар атайла, муаллимар, гьана общественность абур атайла, гьакӀан чими хьана, рикӀизни чими хьана, гьакӀа райондани чимивал хьана. ЦӀийи дуст кьурла лугьузвайди, вун гзаф девлетлу ийизвайди. Ина чна санал гзаф дустар кьуна. Ахпа Масум стха Дербентда зал гьалтнабур, са гьадалай кьулухъ, Алкьвадрал атайдалай кьулухъ, районда гьабурухъ галаз побратимство, стхавал хьана, ихьтин зурба тир концерт хьана, алакъаяр хьана абурухъ галаз. Ахпа заз акуна Дербентда гьатайбурукай сад, здрасте, здрасте, лагьана, как живёте, нормально, всё хорошо, как вы живёте, са хабарар кьазва. Идаз аквазва заз, вуч, это, чир хьаначиртӀа ма. Музей как я? Са момент сад зи рикӀел хтана, ибур атайбурукай сад тир. Гьа гьанал чун музейдиз атайла, Масум стха, ана Айшат ава, Айшат, завуч ма. Ахпа Айшат зи юлдашди однокурсница тир. За Айшат, это вы лагьана? Нет, нет, лагьана, это другая Айшат лагьана. Кьуна телефонда гьа Айшатазни зенг авуна, прям музей чна ихтилатарна. Зурба кӀвалах я, лап зурба кӀвалах я. Сад лагьайди, инсан пенсиядиз фейила, вот, заслуженный отдых лугьудайди я. Заслуженный отдых я им, государственный отдых заслуженный, муькуь гражданский ялунар гьа гьакӀ ялна кӀанзавайди я, гьамиша жуван чести къалуриз, жуван къуватар къалуриз, жуван рикӀ гьикӀ аватӀа, рикӀ аватӀа четинвилера, службада женг гьикӀ тухванатӀа, гьа женгвал исятдани Масум стхани тухузвайди я. Мубарак ийиз сифте заз а ктаб Нариман Ибрагимоваз как автор яз, ваз как игит яз и ктабдин. Сагъ-саламат хьурай. Чухсагъул, чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава чи райондин образованидин управленидин начальникдин заместитель Аминов Къазибег стхадиз. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар. Дугъриданни, Масуд дах, за гьамиша адаз дах лугьузвайди я, вучиз лагьайтӀа заз гьам чӀехи стхади я, чӀехи дустни я, чна адал дамахзавайди, вучиз лагьайтӀа вичи итимвилиз килигна, инсанвилиз килигна, ягь-намусдин къайдайриз килигна. Заз таниш хьайи сифте йикъалай кьулухъ заз лугьуз кӀанзава, ну, гьар са инсанди чинал кхьенвайди я, вуч кас ятӀа, гьихьтинди ятӀа, адан характер, адан чиниз килигайла чир жеда. Сифте юкъуз зун таниш хьайи йикъалай кьулухъ къенин йикъалдини заз ам вичин назал гьахьтин барара талукь кас язва. Ну, зал са тӀимил вахт вилик ктаб агакьна, ктабни гила вичиз кӀан тушиз арадал атанвайди я, ну, ятӀани ам хъсан месэла хьанва чаз виридаз, гьам ахьтин заз са нефесдалди, гьикӀ лугьудайди, кӀелна куьтягьайди ктаб, заз кина хьиз, са ихьтин чӀехи ихьтин геройдикай туькӀуьрнавай хьиз ятӀа гьисснавайди за кӀвалах. Ахпа адахъ галаз сад хьиз, Масуд дах, гьамиша адан уьмуьрдин къене вуч ихьтин простой, халкьдиз ихьтин, халас ихьтин чи варар ва халкьдиз мукьвал тир ксарикай. Ну, гьамани ина лагьайвал чи чӀехи стхайри, вуч вердиш хьи къайдадилай аслу пуд месэла я заз чида, это инсандикай инсан жезва, гьам хизан, гьам вичин это школа и окружение, вичин это арадиз это ни кӀвалахзаватӀа, яшамиш жезватӀа, гьина кӀвалахзаватӀа. Ну, гьакӀ вахтунда къенин юкъуз Масуд дах гьахьтин характер арадал атанвазва, чна дамах ийидай хьтин. Инал лагьайвал предложенияр чна школайра, ахьтин разработка авуна программа, дорожная карта, школайра чна рекомендовать ктабарни кӀелна, ихьтин читательский конференцияр тухудайвал, чи акьалтзавай несилдиз чиз жедайвал, ихьтин фан къадир, инсанвилин къадир, гъвечӀи-чӀехиди гъвечӀиди къадир, гьакӀ вахтунда гьакӀ кӀвалахар тахьана хьайитӀа, яшамиш жезва, четин жезва. Чаз аквазва исятда акьалтзавай несилди ихьтин чӀехи пай, ихьтин чун интернет рехъ, там трубкадихъ и так далее, ихьтин дуствили, стхавили, ихьтин ибараяр лап тӀимил чаз аквазвайвал. Ахпа адахъ галаз сад хьиз, Масуд дахди чӀехи кӀвалах тухузва чи школайрани. Ну, са вад-ругуд йисан вилик министр по национальной политике авай тир Дагъустанда Гамалей лагьана, гьа министерстводи разработка авуна программа куначества лагьана. Гьа делегациядихъ галаз чна са чӀехи делегация фена Ботахский райондиз. Гьана чун къаршиламишна, гьана чаз чи ватанэгьлияр кьуна, жагъана гьана кӀвалахзавай образованидин хиле. Гьадалай гуьгъуьниз Масуд дахдиз вичи дуст аваз гьана хъсан хьтин вичихъ галаз таниш хьанва, дуствал, стхавилиз элкъвена, къе кьве район ихьтин побратимар хьанвазва, сад-садахъ галаз гуьруьшмиш жезва вахт-вахтунда, ина физ делегация гьаниз, гьана къвез делегация и патариз. ГьакӀ вахтунда имани чӀехи месэла я чи акьалтзавай несилдиз дуствал тухуз чи халкьарин арада. Ну, ктабда, за лугьудайвал, инал предложенияр гана, ну, урус чӀалдизни, чӀалазни таржума хъувуна, гьам пис тушир, гьа авар халкьдизни аквадайвал, маса халкьаризни аквадайвал, чи ихьтин халкьди игитар гьихьтинбур я сад гьитӀа. Пара заз япон халкьдиз са ихьтин месэла авайди, эгер диде-бубади кӀвалахиз, аялри кӀвалах тийиз хьайитӀа, значит, хтулрикай тӀалабчияр жеда лагьана. ГьакӀ вахтунда и месэлади чаз мад таъсир ийизва, ктабдини, гьар са келимадини гьана къалурнава, значит, акьалтзавай несилдиз тербия гана кӀанзавайди, гьабур дуьз рекьиз хкана кӀанзавайди, дуьз рекье хьана кӀанзавайди, и четинвилерай гьикӀ экъечӀдатӀа, и ктабда вири къалурнава. Сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Нубатдин гаф гуз кӀанзава чаз вичин фикирар лугьун патахъай ктабдикай гьакӀани Масуд Мавлудовича, Хив райондин образованидин управленидин методист Меликов Мелик стхади. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу тир юлдашар, за ктабдикай исятда кьве гаф лугьудалди заз ихьтин са гъвечӀи экскурс ийиз кӀанзава. Майсум муаллимдихъ галаз чун таниш хьана 75 лагьай йисуз. Таниш хьунин себебни ам зи муаллим хьана. За адаз муаллим лугьузвайди къени муаллим я, къедалай анихъни муаллим я, икьван катани муаллим я. Куь фикирда аматӀа, исятда школада акьван и кӀвалахдиз фикир гузвач. Виликдай авай тир йиса са сеферда кхьизвай сочинение, вад лагьай классдилай башламишна, ви къведай кеспи, ваз гьихьтин кеспидин иеси жез кӀанзаватӀа. Кем ты хочешь быть стать? Ругуд лагьай классдилай башламишна, за гьамиша кхьизвай тир заз муаллим жез кӀанзава лагьана. Заз тарс гузвай муаллимри гьахьтин таъсирвал авуна. Заз 10 лагьай классда Майсум муаллим хтай вахтунда, гьа за хкянавай и зи пеше заз мадни багьа хьана. Ада вич инсанвилиз килигна хьайитӀа, гьахъвал кӀандай инсан я. Им зи мукьва-кьили я, им зи яр-дуст я, им зи ихьтин багъри кас авай туш. Чин чинал лугьудайди я, квай тахсир квайдаз, а хъсан инсандиз хъсан инсан лугьудайди я. Ярар-дустарни ада кьазвайди я вич хьтинбур. Вич хьтинбур кьазвайди я, гьахьтин ярар-дустар ада танишарзавайди я муькуь гьабуруз тийижир ярар-дустарихъ галаз. И ктабдани чаз и кӀвалахар аквазва. Ктабдикай рахана хьайитӀа, чухсагъул Нариман Ибрагьимоваз, хъсан туькӀуьрнава ктаб. За муаллимди заз лагьана, бес лагьана, ктаб акъатзава, хъсан меслят я, муаллим, лагьана за. Чнани са гъвечӀи ихтилат кхьида, чи куьн гьихьтин инсан ятӀа, заз гьикӀ чидатӀа, Гьа гафар и ктабда зи гафарни ава, залай гъейри гзаф адахъ кӀвалахнавай, гьам чидай, гьам школадин рекьера, гьам вичи исправительный гьа рекьера, ни гьадахъ галаз кӀвалахнаватӀа, са касдини адакай ам ихьтин кас я лагьана кхьенач. Инал и сифте рахай муаллимди лагьана чалдан. Чалданар ибур язва староверар. Абуру чпи, абур яз урусар я. Абуру чпи жергейриз урусарни кьабулзавай туш. Ацукьай чкадал лагьаналда Майсуд муаллимдиз, давай чна чалданвилиз кьабулин. Кьабулин ман лагьана. Вучиз кьабулна чалданвилиз? Вучиз лагьайтӀа, акуна гьадан инсанвал, акуна гьадан характер, гьадан къилих, гьадан дуьзвал, гьахъвал. Акур вахтунда лагьана, чна вун чалданвилиз кьабулзава лагьана, ам исятда лезгийрикай единственный са чалдан я. Завай хабар кьур вахтунда ктаб акъатна, на кӀелнани, эхь, муаллим, лагьана, за кӀелна. За дуьз лагьайтӀа, зал чи школа директорди вахканвай ктабар, а вахкай юкъуз ваъ, пака юкъуз агакьна зал. Ктаб за кӀелна, заз и ктабда яру гъал хьиз, уьмуьр вичин аял чӀавалай башламишна, школада, институтда кӀелзавай йисара, школада кӀвалахзавай йисара, адалайни гъейри исправительный системада кӀвалахзавай йисара, гьи период адан уьмуьрдикай къачуна хьайитӀани, има акьалтзавай несилдиз хъсан тарс я. Гьайиф хьи, исятда школайра тербиядиз тӀимил внимание гузва. Виликдай кӀелуниз гьикӀ внимание гузватӀа, тербиядизни гьакӀ гузвай тир. Гьукумат чкӀайла кьулухъди са тӀимил кьван и пад яваш хьана тербияди. И ктабдай заз, эгер муаллимри, эгер заместители по воспитательной части, классный руководительри и ктаб ишлемишна хьайитӀа, гьелбетда, ина гзаф шейэр жагъида аялриз таъсир ийида, аялар дуьз рекье твада. Са къилихни, са падни идан заз чӀуруз аквазвач. Муаллим, квез еке чухсагъул и суьгьбетда, им куьне суьгьбет хьиз авунва и автордиз. Куьне заз лагьана, и урус чӀалални таржума ийиз кӀанзава лагьана. Чавай жедай куьмекар чнани ийида. Гьахьтин инсан хьана хьайитӀа, гьадаз еке баркалла, чухсагъул жеда, Дагъустанда авай маса халкьаризни и квекай ихьтин делилар чир хьанатӀа. Чухсагъул. Чухсагъул. Гила заз чи делегациядикай нубатдин гаф гуз кӀанзава чи Руслан муаллимдиз. Ам язва чи ЦӀийи ЗахитӀрин школадин директор, вич филологиядин муаллим я и кандидат я, этот, филологических наук. Руслан муаллим, баш уьсте. Гьуьрметлу юлдашар, ну, ихтилатар инал гзаф хьана. Заз чидай гьалда хъжени да. Ахпа инал идалай вилик рахай инсанри къейд авурвал, ана вирида ихтилатар гзаф хьайила, къалин хьайила, са тӀимил кьван мумкин я тикрар хьунарни. Гьавиляй ктаб зани лап хъсандаказ дикъетдивди, лап сифте кьилелай эхирдал кьван кӀелна. Ктабдикай гьихьтин фикирар аватӀа, авунвай веревирдер, гьабур чна вахканва отзыв хьиз. Ну, заз чидай гьалда лазимвал авач кьиляй-кьилиз гьабурукай лугьун. Куьрелдаказ са кьве ихтилат гьелбетда чнани ийида. Агъа Макьарин къуншияр тир чи хуьрни. ЗахитӀар, ЗахитӀар ери-бине, чун пуд ЗахитӀар авай тир. Агъа Макьар чалай са тӀимил кьван винихъди авай тир абурун хуьр. Гьавиляй Агъа Макьаринни ЗахитӀрин арада гьа йисарилай башламишна хъсан ихьтин къуни-къуншивилер, ихьтин дуствилер, хванахвилер авай тир. Абур исятда и ЦӀийи Макьарал куьч хьанва, чунни и ЗахитӀиз куьч хьанва, и Советскийдин патав гвай чи хуьр. Гьанани чун акьван яргъа авач сад-садалай. Ахпа инал и Къачабег Насировича са ихтилат авуна, и побратимар лугьуз. И гьадахъ галаз са алакъалу я са ихтилат лугьуз кӀанзава зазни. И чи ери-бине и ЗахитӀрин хуьр атанвайди я и Докъузпара райондин Мискинжа хуьряй чун. Чи ери-бине, чи дувулар гьана авайди. Ахпа гьар гьикӀ ятӀани кьадар-кьисмет хьана чи хуьруьн са, за тарих икӀ ахтармишзава хуьруьнни, хьанва са 600 йис кьван я исятда чи хуьруьн тарих. Ахпа чнани икӀ фена чун Мискинжадиз, Мискинжада исятда чи хуьруьн, гьаниз лугьузва Захитрин участок лугьуз, хуьруьн сурар ава исятдани. Чун Мискинжадиз фена, гьана атана чиниз, чи хуьруьз. Ахпа чнани икӀ талукь яз гьадаз хуьрер-побратимар лугьудай хьтин тӀвар ганва ман. Гьавиляй и кӀвалахарни фикирда кьуна хьайитӀа, и ктаб, а ктабдин тӀварцӀизни килигна хьайитӀа чун, чна гьар сада са вучда кӀелдай вахтунда эсер яни гьам, ктаб яни, вучиз хьайитӀани, сифтени-сифте чун кьилиз килигзавайди. Вучиз, месела, авторди гьахьтин тӀвар гана: инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина. Якъин и ктаб тупӀалай авурдалай гуьгъуьниз чир жезва хьи, гьа и гафар ибур, гьа и чи ктабдин игитдин кьилин хесетрикай, амалрикай, кьилин шартӀарикай тирди. Са шумуд чкадал гьа гафар тикрарни жезва. Гьавиляй ихьтин тӀвар гунал Нариман Ибрагьимов и ктабдиз тӀвар гунал са кӀусни ялмиш туш. Ну, тербиядин месэлайрин патахъай ктаб кьиляй-кьилиз авайди кӀелун, муькуь тербия, исятда инал Гайвазовича къейд авурвал, чна сифтени-сифте инсан хьун паталди адахъ кӀанзавайди инсанвилин шартӀар. А инсанвилин шартӀар арадал гъизвайди тербияди. Вичиз гьикьван алим хьайитӀани, гьикьван кӀел авур кас хьайитӀани, эгер адахъ инсанвал авачиз хьайитӀа, тербия авачиз хьайитӀа, адаз а обществодиз, жемятдиз са хийирни жедач. Гьавиляй и ктаб ихьтин лагьайтӀа жеда чавай чешне я, и чи акьалтзавай несил тербияламишунин ва руьгьламишунин карда им ихьтин са зурба алатрикай сад я. Гьавиляй и авторди лугьудайвал, инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина авай алатрикай сад я. Заз мад са ихьтин гъвечӀи хьтин кӀвалах къейд ийиз кӀанзава. И ктабда гьалтзавай лезгийрикай ийизвай фикирар, ада лугьузва, вичин, адаз аквазва вич вучиз гьаниз акъатнатӀа. Гьар жуьредин себебар ава, шартӀар аваз, эгер жуваз кӀанз, эгер чкадал кӀвалах алаз хьайитӀа, садни атӀа 1000 километрар гадарна садни фидай туш гьаниз. Ада гьаниз акъатайлани фикирар ийизва, бес чун лезгияр гзафни-гзаф патарал вучиз алайди? Лезгийрин кьисметдикай. Бес тахьайтӀа къариблухда ватандилай хъсан яни яшамиш жез лугьуз. Ахпа жавабни вичи арадал гъизва, чизва касдиз, вучиз акъатзавайди ятӀа, лезгияр патал гзаф вучиз жезвайди ятӀа. Ахпа гьалтзава за анал са ихьтин гафуниз, ихьтин са итижлу гаф ава ина, лезгийни я лугьудай. Ну, за чидач, авторди гаф яни ама, адетиз Лезгистан ишлемишдайди я. Гьа гафуниз ихьтин гана лезгийни я лугьудай, им цӀийи гафни жез жедайвалди, ихьтин автордивай хабар кьуртӀа за чидайвалди хъсан я. Ахпа и лезгивилихъ ялзавайди, Масуб Мавлудовича аквазва, аялризни анал са руша инал кхьенва вичин бубадикай кхьидай вахтунда, бес лугьузва хьи, са йис я за хуьре кӀелайди лугьузва. Са йис ятӀани зун хуьре хьайиди, амма зун гьакьван йисара патарал хьанатӀани, заз лугьузва хьи, хъсан лезги чӀал чир хьана. Им ни алакьун я? Гьелбетда, чӀехидан кӀвале. Эгер кӀвале чӀехиди лезгидал рахан тийиз хьайитӀа, аялризни чир жедай туш. Гьавиляй и гзаф затӀар ава, за куьрелдаказ им ихтилат ийизвайди. Ахпа дуствилин патахъай инал чаз дустарни рахана. Лугьузвайди, дуст кьаз регьят я лугьуда, хуьз четин я. За чидайвал, зун гъавурда кьурвал, Масуб Мавлудовича дуст кьур хьиз хуьнни гьакӀ ийизвайди. Сан кьве патай жеда лугьудайди я, гьавиляй дуст, эгер вуна ви патай гьамиша атӀа патай авачиз хьайитӀа, идакай атӀа патай аваз ви патай авачиз хьайитӀа, гьикӀ хьайитӀани са ихьтин ятӀани абур наразивилер арадал къвезвай. Гьавиляй дуствилин алакъаяр ихьтин екебур я. Ахпа и кӀелна за Ботлих райондихъ галаз авай дуствилин алакъаяр. Идалай гъейри и тербиядин патахъай заз, ну, бес инал дустарикай сада кхьизва, бес урусри лугьузвайди я, инсан чир жезвайди, ихтибарвал жезвайди разведкадиз фена кӀанда адахъ галаз. Инал кхьенва, Гьадахъ галаз лап четин рекьизни физ жеда лагьана. Фергьат лугьудай, дуст лугьудай касди, за чидай гьалда кхьенва, за кер зун ялмиш тушиз хьайитӀа. Ахпа ихьтин са кӀвалахрикай, лайихлу кӀвалахрикай сад за ана кӀелай вахтундикай къейд авуна, ана гзаф мисаларни ава, атӀа алимрин ава, гафар ава. Ну, и касди икьван яшариз атанватӀани, генани сагъвал гурай гьелбетда, гьада и жемятдин, общественный кӀвалахдивай къерех жезвач ва идалай гъейри адан мектебдихъ галазни сих алакъа ава, за гъавурда кьазвайвал. Ахпа ада, ну, за ина кӀелай вахтунда школада авай хъсан, лап хъсан кӀелзавай аялризни премия гуз лагьанва Магьмудов Рихзанди. Идалай аялриз сад ава гаф, муькуь ава гьа гаф жуван кӀвалахдалди, краралди субут авун. Гьавиляй якъин вичин гафунин, крарин, кӀвалахдин иеси тирди чаз Масуд Мавлудович чир жезва. Гьавиляй сагъвал гурай, кӀанзавай сифтени сифте сагъвал, мягькем сагъламвал гурай квез, бахтар хьурай, гьелбетда, ктабни чна им акъатун мубарак язва. Сагъвал гурай. Юлдашар, нубатдин гаф гуз кӀанзава чи ЦӀинитӀри школадин лезги тарсар гузвай муаллим Сейфуллагь муаллимдиз. Сейфуллагь муаллим, филологриз чи къунши хуьрера авай чӀехи паяриз чида. Им чи районда виридалайни хъсан муаллим яз гьисабзавайди я лезги чӀалан. Ада неинки са Хив район, чи Кьиблепатан Дагъустан, гьакӀ вири Дагъустан векил яз фейиди я Чечено-Ингушетиядизни и лезги чӀалар ахтармишдай гьана са мярекат хьайи вахтунда, и Северный Осетиядизни. Ада вичи акъуднавай ихьтин гъвечӀи-гъвечӀи вири чӀалара, имеется в виду, вири предметра, башламишна урус чӀалан, математика, биология, гьабурун авазвай тестовый материалар лезги чӀалай авачир. И касди лезги чӀалан материаларни акъуднавайди я. Ваз гаф я, Сейфуллагь муаллим, башуьсте. Чухсагъул гаф гунай. Гьуьрметлу тир дустар, инал виридак са тӀимил къалабулух ква, гафар тикрар жезва лагьана. Тикрар хьунихъ вичин себеб ава. Вучиз лагьайтӀа чна инал ацукьна, чна гъиле кьуна къимет гузвай ктабдин, ктаб гьа са ктаб язва, гьакӀ хьайила гафарни тикрар хьун, заз чиз има ихьтин бейкеф жедай кӀвалах туш. Квез мад виридаз малум я, къе чун инал кӀватӀ хьунин себеб ам я хьи, лезги халкьдин эдебиятдин хазинадал са ктаб мад алава хъхьанва. И шад вакъиа кьиле тухун патал къе СтӀал Сулейманан райондин библиотекада и ктабдин игит, полковник Масуб Мавлудиновични галаз мярекат кьиле физва. За квез виридаз къенин и шад югъ, къенин и шад мярекатдин иштиракчияр хьун мубаракзава. Заз чиз ктаб кхьин, ктаб акъудун, шаир хьун ибур регьят кӀвалахар туш. Аварин халкьдин шаир Расул Гьамзатова лугьузва: шаир дуьнья ачух тахьанмаз, 100 йис виликамаз арадиз атана. Дуьз я, шаир дуьньядикай, дуьньядин гьаларикай хабардар кас я. Лезги халкьдихъ гьелбетда шаирар гзаф ава. Абурукай сад къе вичин винел презентация тухузвай инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина тӀвар алай ктабдин автор, Лезги газетдин сиясатдин отделдин заведующий Ибрагьимов Нариман Меликович я. Ктабдин менфятлувиликай, къиметлувиликай рахайтӀа, чаз гьелбетда эфирдин вахт бес жедач. ЯтӀани ктабдин са бязи кьетӀенвилерикай рахун тавуна акъвазизни жедач. Сифте нубатда заз ктабдин тӀварцӀел акъвазиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа ктабдин сюжет чаз инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина лугьудай гафарай аквазва. Дуьньядал инсаният халкь хьайидалай кьулухъ, абурун арада инсанвал патал, гьахъ, дуствал патал женг кьиле физва. Гьайиф хьи, ихьтин хесетар квай, къилих авай инсанар алай девирда лап тӀимил я. Акьалтзавай несил тербияламишун патал цӀийи жуьредин сад-садаз эсер ийидай затӀар герек я. Инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина тӀвар алай ктабдихъ и барадай, яни винел къвезвай жегьилар тербияламишун карда еке къуват ава. Вучиз лагьайтӀа, повестда вичикай ихтилат физвай Масуб Мавлудиновичан хсуси хизандин уьмуьрдин рехъ, кьилдин зегьметдин, кӀвалахдин рехъ са къвезмай несилриз ваъ, чаз виридаз чешне я. Вучиз лагьайтӀа, ктабдин дибда гьакъикъатда Масуб Магьмудован кьилел атай вакъиаяр, адаз акур крар, агьвалатар гьатнава. Ктабдин авторди лугьузвайвал, ина лайихлу инсан хьун патал чешне къачудай гзаф мисалар, делилар, уьмуьрдин гьакъикъат ава. Ктабдин туькӀуьр хьуникай рахайтӀа, сад лагьайди, документальный проза лезги эдебиятда кьитдаказ гьалтзавай жанр я. Повестдихъ азад композиционный туькӀуьр хьун ава, вучиз лагьайтӀа ам кьилдин кьилерикай ибарат я. Санлай къачурла, абуру повестдин битаввал арадал гъизва. Ихтилат повестдин игит тир полковник Магьмудов Масуб Мавлудиновичан мецелай физва. Кьилин чка повестда Масуб Магьмудовакай багърийри, дустари, танишри, кӀвалахдин юлдашри ихтилатзава, кьили кьазва. Ина повестда ихтилат физвай игитдин са мукьва-кьилийрин ваъ, гьакӀни дустарин, танишрин, санал кӀвалахай инсанрин рикӀел хкунарни авазва. Повестдин игитдикай рахайтӀа, адахъ еке тир уьмуьрдин, офицервилин тежриба ава. Абур адаз жува-жув кьилиз акъудунин, артмиш хьунин, вилик финин карда еке куьмек гузва. Гьайиф хьи, ктабдин тираж 100 экземпляр я. За чиз, ктабдин тираж артухрайтӀа, чун са касни ягъалмиш жедач. Вучиз лагьайтӀа, ам гьар са винел къвезвай жегьилдин хсуси библиотекадин кьацӀал хьун чарасуз я. Нетижа яз заз лугьуз кӀан я Нариман Меликовичан инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгина тӀвар алай ктаб лезги эдебиятдин чешне я. Кьилди къачуртӀа, Масуб стха, за квез къенин и югъ мубаракзава, квехъ мадни агалкьунар хьурай, квез Аллагьди генани гьахьтин къуват гурай, куь гьевес хкачӀ хьурай. Инал ихтилатрай аквазвайвал, куьн зегьметдал рикӀ алай инсан я. Гзаф инсанри лугьуда, чун кесиб я. Кесибвал им кагьулвал я, азиз дустар. Кагьул тушир инсандиз вири жеда. Гьахьтин инсанрикай сад язва чи Масуб стха. Генани икӀ лугьуз кӀан я заз, къизилдин керпичдиз ухшар кас я ам. Гьи патахъ эцигайтӀа, гьа патахъ акъвазда. Чухсагъул. Масуб муаллимди вичин кӀвалахунин рехъ башламишайди я Муьжгуьлрин школада, ам Табасаран хуьр я. Чи рагьметдиз фенва исятда Сейфуллагь муаллим, чи школадин директор тир АрхитӀрин. Амма заслуженный учитель Республики Дагестан, заслуженный учитель Российской Федерации, ахьтин тежриба авай муаллим тир. Чи школа Хив районда хъсан школайрикай сад яз гьисабзавай тир. Русский языкдай, муькуь математика хкатайла, амай вири предметрай районный олимпиадайра, тежриба школадин гьихьтинди ятӀа, олимпиадайра чир жезвай тир. Республикадин олимпиадайра сад лагьай чкаяр, призовой чкаяр кьазвай тир. Математикадай хъсан специалист авачиз акуна, авачир чахъ тежриба. Майсуд муаллим хтай вахтунда, куьн инанмиш хьухь, кьве йисан къене школадин къурулуш дегиш хьана. Математикадай технический вузриз экечӀиз жезвачир чи аялривай. Гьам хтай кьве йисан къене башламишна технический вузрихъ экечӀиз. Гила хъсан традицияр авай школадин директор хьанва чи Эмиргъа муаллим. Гьадани вичихъ авай кьве келима лагьанайтӀа кӀанзава заз и чи Майсуд муаллимдиз. Майсуд муаллимди лугьузвайди я, вичи уьмуьрдин педагогический рекьяй виридалай хъсан вахт АрхитӀа школада хьайиди лагьана. Гьуьрметлу юлдашар, зазни Майсуд муаллимди АрхитӀа школа стал тарсар гайиди я. Мелик муаллим лагьайвал, хъсан муаллимар авачир. Чаз математикадин муаллим авачиз акуна, чун математика гуьгъуьна амукьна. Масум муаллим хтана, чун са арадиз хкана. За зи кеспини гьа Масум муаллимди математикада, математика хьана, зун кӀелиз фена школа куьтягьайла, математический факультетдиз. Заз и ктабда кхьенвайвал, а авторди, Масум муаллимди къилихар, адан кӀвалахар, вири гьикӀ ятӀа, вичин уьмуьрда гьакӀ аквазва. Масум муаллимди вичин дустар сад-садахъ галаз танишарда. Миллетар сад-садахъ галаз мукьвал ийида. Гьа гафар инал, ихтилатзавай юлдашрини лагьана, БатӀдихъ гъана, абур первый школадин директорни, абур муаллимарни Макьарин школадихъ галаз танишарна аялар, гьа аялар атана Макьарин школадиз, ибур фена, аялар фена БатӀдихъ школадиз, ада вичин ихтилатрай Масум муаллимдин, адаз Кумук халкьдин са райондихъ галаз, Дарги район школайрихъ галаз танишиз кӀанзава маса школаярни и Кьасумхуьр райондин, лезги районрин. ГьакӀ хьайила, Масум муаллим, квез еке чухсагъул, квез чан сагъвал гурай, квез яргъи уьмуьр гурай, куьне куь кьиле кьунвай кӀвалахар вири кьилиз акъуддайвал. Гьуьрметлу юлдашар, и тӀугъвалдин хаталувал авай и вахтунда Мавлуд стхадин, Мавлудовичан, Максуд Мавлудовичан гьуьрметдай куьн икӀ къе кӀватӀ хьуниз, куь центральный библиотекадин коллективдиз, квез виридаз за рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва. Им хъсан месэла я. Ктабдин инал гьелбетда ихтилатар самбар авуна. Гьакъикъатдани гьа ктабда чи тарих, лезгийрин лагьайвал, акваз виликдай вири Бакудиз физвай тир, гила аквазва Къазахстанар, абурни тахьана Россиядин яни чкӀана халкь чкӀизва. ГьакӀ хьайила эвер гун я гьа ктабди инсанвал хьунин, жуван ватандиз вафалу хьунин тема кьилин гьам я. ГьакӀ хьайила чна гила автор, и ктабдин геройдиз, игитдиз, Максуд стхадиз гаф гузва. Чухсагъул. Так, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, къенин и мярекат зи рикӀел алай тушир къе ийида лагьана. Им зазни хабар авачиз арадал акъатна. ГьикӀ лагьайтӀа, накь заз телефонда зенг авуна и Агьмед стхади, зенг авуна и администрациядин начальник отделения, информационный отдел чӀехиди я, заз лагьана, бес Нариман Шамсудиновича лагьанва, и ктабдин патахъай ихьтин мероприятие тухвана кӀанда лагьана. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз, гьадан куьмекдалди, гьадан приказдалди и кӀвалах арадал акъатнавайди, вичиз чан сагъ хьуй, вичиз повышение хьурай по должности, республикадин еке къуллугъда хьана кӀанзавай кас я ман. За, зун подхалим туш, за квез лагьана кӀанзава, гьамиша за лугьузвайди я, заз ада кӀанзавай са шейни авай туш. Зун пенсионер я, военный, обеспеченный инсан я, заз пенсия 5000 я, зи хизан хуьдай, заз къуллугъдал цӀийиз касни авай туш. Зун вердиш хьанвайди Урусатда. Гьа Урусатдиз фидалдини зи фикир гьикӀ аватӀа, за гьакӀ лугьузвайди я. Иниз атанва и Болтихский аварар атанва. Цел-югъ хьана чахъ галаз. Эвелда Макьар школада, ахпа музейра. Цел-югъ глава администрации аядрихъ галаз, там мугьманрихъ галаз, муаллимрихъ галаз, чуьхуьмрихъ галаз хьана ам. Болтихцийри рикӀелай кӀвалах алатзавач. Абур гекъигна чи глава администрации, чпи адахъ галаз. Еке разница ава. Еке, вучиз лагьайтӀа чиди интеллигентный инсан я, инсанвал квай инсан я. Акуна чи михьивилер, чи куьчейра авай, чи рекьер акуна, чи хуьрер акуна абуруз, абуруз тухвана Хивский районди. Гьана куьн абур атана выводдал, гьабур лугьузвай заз, Болтихдиз фейила, саламар це Нариман Шамсудиновича. ГьакӀ хьайила мадни заз лугьуз кӀанзава, и къенин передачадай саламар квез, Нариман Шамсудинович, Болтихский райондин патай, куь чан сагъ хьуй. Адалай гъейри ада и Болтихдин, чи райондин алакъаяр мукьув авун патал куьмек гана. Зун патав фена, Нариман Шамсудинович зазни зи дустуниз келедиз ихьтин кӀвалах атана, чи кьилиз атана ихьтин кӀвалах, чаз ихьтин араяр чимиз кӀанзава. Эвелда чи кьве райондин, ахпа чи халкьар я. Ну, квез чизва мад, за кӀелдай вахтара, институтда, советский вахтунда, раяра хъсанзавай тушир, чинавари. Ахпа чна чун дустар, зун зи дуст Камил. Чна, давай чна башламишна, чна ихьтин кӀвалахар башламишна, са гъвечӀи, и хизанрилай, ахпа школайрилай, ахпа районрилай, ахпа халкьар арада дуствал тун патал. Гьада чаз куьмек гана, ихтияр гана, тахъ лагьана. Ахпа за квез ахъайна, вуч ятӀани цӀийи чахъ галаз хьайиди я. Нариман Шамсудинович, 19 года, апрелда, 29 числа. Ахпа, гьикӀ жувазни кӀвалахиз ашкъи жезва, поддержка авани чӀехидан. Поддержка авайла ашкъи жезва. Ахпа жуван фикирар кьилиз акъудиз жезва ма. И коронавирус хьаначиртӀа, чун фена кӀанзавай тир Ботдиз, апрелдиз, чи школада аялар, ахпа инсанар, Нариман Шамсудиновича заз лагьана, автобус за квез гуда лагьана. Гьаниз фена хкведа. Им зурба кӀвалах я. Чак физ хьанач. Гьабурузни иниз къвез кӀанзава Ботдихъ. Гьабуруз гана жезвач. Исятда Ботдихъ райондин глава цӀийид хьана. Жегьил инсан хьанва, жегьил гада хьана. Гьам Дустунин хва я, и Авар газетдин Махачкъалада акъатзавай республиканский газетдин главный редактор Дустунин. Заз лагьана главный редакторди, Умахана, Умахан ятар, Умахана, Умахан. Заз лагьана, за вун танишар адахъ галаз лагьана. Гьамни иниз хквез кӀанзавай тир. Ахпа и арада мад коронавирус хьана, ина Умахан хквезвай тир иниз. И чи Лезги газетдин Магомед Ибрагимов, Лезги газетдин главный редактор, кьве главный редактор, гьабур дустар хьана. Исятда зун гьаниз фена, зун Камил фена зи дуст. Чун ацукьна Авар главный редактордин кабинетда чаярни хъвана, гила гьабур чи главный редактор дустар хьана. Гьабур кьведани чи кӀвализ зи мугьмандиз къвезвай тир, ахпа Нариман Шамсудинович патав физ кӀанзавай тир. Ахпа и азардин кӀвалахар чи акъвазарна. Ахпа дуствал гьакӀ я. Зи, абуруз заз багъ авайди, гектар багъ авайди, атана, абур, аварар атайла, Ботдихъ, акуна багъдин тӀимил хъсанзавач, порядок авачир. Гьадалай заз школа директор авайди Киев. Школа директор я, ахпа Иса Камилович. Гьадалай чун иниз къведалай чна вири залай порядокдал. Мартдиз атана, вад кас. Рабочий формани алаз, инструментарни гваз, сал обрезка авуна, обрезка авур хилер кӀватӀна, къайдада туна сал хъфена. Зи кефер авачир, вуч хьана кефер авач. ГьикӀ аватӀа, главный врач патав фена абур чпин, Ботдихъский райондин. Бес икӀ авалани чи дустандиз каса вуч тир лагьана. Гьада лагьана, дарманар кхьена, вучда, вучдачтӀа. Всё, за дарманар хъвана. Куьмек гана. Ахпа чи гьар юкъуз тахьайтӀа через день чи алакъа давамар жезвайди я. Ахпа гьабуруз кьве ктаб ракъурна за. Кьве ктаб ракъурна за Ботдихъ школа директордиз, сад учительницадиз, сад директордиз. Гьа муаллимар килигна, урусдални кхьена хьурин, текстар урусдал. Гьабур алахъна исятда урус чӀалал перевод я лагьана и ктаб. Ахпа ракъурна за и телефонда, WhatsApp-да ракъурна и текстер, и урусрихъ галаз кӀвалахнавайбуру, и чи начальник управления Ермолаев, ам генералдин должности. Ада генеральский звание хьанач, пенсиядиз фена ма. Гьада вилик квай пайчиков генерал тир. Гьадани хъсан кӀвалахна заз. И ахпа ибурун лугьуз урус чӀалаз перевод я, чаз кӀелиз кӀан ктаб. Ну, куьнени ина вирибуру лугьузва урус чӀалаз. И ктаб акъудна, зун писатель туш, зун гьакӀан са простой инсан я. Акъудна, гьикӀ атана. И Нариман Ибрагимов, чун танишарна зи имид гада авайди Мегьамед лугьуз, Махмудов, ахпа Абдулбари Магьмудов гада я, хва я. Гьада ахпа и Шабатов квез чизва чи хиве, гьам зун Шабатов, чун ярар, дустар, чун санал кӀелнавайди я. Ахпа гьам Ибрагимов Нариман дуст я абур, абур кьвен дустар я. Ахпа гьабур танишарна, ахпа атана таниш хьана, рахаз, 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 адаз хуш хьана захъ ихтилатар хъийида. Ада статьяяр кхьена закай. Ахпа лагьана, давай чна ктаб кхьена. За лагьана, зун ктаб кхьиз, зун вуч я лагьана, зун Герой Советского Союза я, зун вуч, Зун кьван са простой инсан. Ваъ лагьана, кхьиз чна. Ахпа за лагьана, за эхир алатнач, за акъудиз кӀанзава са 30 экземпляр зи аялриз, хтулриз, зи мукьва-кьилийриз. Ахпа за лагьана, я, 50 вахтар. Ктабди, типографияди, я зи имид гада я ма, Абдулбари Махмудов гада я, ма вичи типографияда авани. Ахпа за са 50 штук вичин добавить хьана. Вичин патан добавить. Хьана 100 экземпляр. Ахпа и ктабди абур кхьенвайди зун я, черновикда кхьена, за ахпа Нариман Ибрагимоваз абур ракъурна, ада ахпа абур цӀалцӀамарна. И редактироватьна, и лезги грамматический чӀалал кхьена гъавурда гьатайвал. За ошибкаяр, за фактар гъана, фактар гъана кхьена. Ахпа адалай чна кьвед тӀвар кхьин ктабдал, автор. За лагьана, зи тӀвар герек авач лагьана, за специалист туш. Ктаб на кхьида лагьана за, закай ктабди если выйдет. ГьакӀ арадал гъана ктаб. Ахпа за инал Хачмаз Меликова, за лагьана, за килиг лагьана, за им инсанри кӀелна хьайитӀа лагьана, за пока жув виляй аватда лагьана, за жуван кӀела, жуван мнение заз лагь. Гьихьтин. Ахпа за тухвана ктабар адак Эмирагъадик гана. Ахпа гакьан кӀелна ада, сразу кӀелна, муаллимна гзаф хъсан ктаб хьана лагьана. Ну, лагьай гафар тикрар хъувуна. Масабурук гана за ктабар, ахпа Эмилесдик гана за, инал алай Сефибек стхадик, ну, Музаффер муаллимар, Чухринбур я. Ахпа ибуру за сразу, эвелни ктаб кӀелайди Аким Къурбан я. Доктор филологических наук, писатель лезгинский. Им типография ктабар ава, им атана зи имид гадад патав, мегьан патав атайди, ада зун чизвайди, ада зи шикил кьунни ава. Ахпа тухвана кӀелна ктабар иниз хкведалди, ада заз кьве сефер телефон авуна. Гзаф хъсан ктаб хьана. Ахпа за ибуру заключение абур гайила, ахпа за башламишна пан инсанриз, инсанри кӀелиз туна. Чухсагъул квез виридаз, гьуьрметлу юлдашар, куь чан сагъ хьуй, квехъ агалкьунар хьуй, дуьнья ислягь хьурай. Четинвилер заз, конечно, гзаф акурди, уьмуьр регьятдиз фейи туш, лап гъвечӀи чӀавал кьулухъ и ктаб кхьенва. Ина кхьенвай гафар вири дуьзбур я. Ина са гаф за таб ийидай туш, за ктаб вообще квай туш, за гъвечӀи чӀавал кьулухъ вердишнавай инсан я. Ахпа Урусатда тем более. Эгер вун таб квай, Урусатда кьиле фидеч. Урусат маса чкайиз, кьве гаф урусрик лугьуз кӀанзава заз. Бязибуру гван, урусар алкашар я лугьуда, урусар ихьтинбур, урусар гзаф хъсан халкь я. Урусар куьне путать авун кӀандач, урусар украинцийрихъ галаз, урусар мордвинрихъ галаз, абур халис урусар авачни? Абур гзаф хъсан халкь. Эгер вун инсан яз къалурна хьайитӀа, абур стопроцентно ваз доверять ийида. 100% доверять ийида. Сесер гузвай, и ктаб кхьена кӀвалахар. Депутатар хкудзавай чи адаз, поселковый советдиз. Ахпа зи кандидатурани эцигна ман, пуд урус хьана, зун сад. Голосование тайный тир ина. А урусриз ганач абур сес. Сес заз гана, зак депутат хьана. И бязибуру заз лугьузва, бес урусри, урусар пис я, чибурал кӀвалахар гузвач, муькуьбур гузвач, натӀуз маса ихтилатар ийизва. Урусар хъсан, урусриз гьахъвал кӀандайди. Эгер вун гьахълу инсан яз хьайитӀа, урусар ви пата жедайди. Гьа чпи урусдизни абуру сес гудач, ваз гана сес, ваз поддержка ийида, чпик жедай поддержка ийида абуру. Сагърай куьн вири. Сагърай. Мярекатдин эхирда заз и къенин къвез стол тешкилнавай чи Центральный библиотекадин работникриз гаф гуз кӀанзава. Работникар Центральный районный библиотекадин гзаф шад я и презентация чи библиотекада тухвана. Во-первых, чи библиотекадиз, фондуниз жезва мад са цӀийи ктаб. Чаз постоянно выставка авайди ктабрин, Ишаратдин Меккеда лугьузвай ахьтин выставка я. Гьа выставкада жезвайди вири произведения чи классикар, лезги классикар, шаирар, произведения шаиррин, прозаикрин, чи чкадин и райондин ктабар. Гьа выставкада, постоянно действующий выставкада жеда и ктабни. Квезни агалкьунар хьурай. Уьмуьрдани, куь кӀвалахдани. И ктаб заз подаритнавайди я. Идан буба ЧӀехи буба, Агьмед буба, заз зи буба хьиз чизвайди. Гила и Масуман ктаб кьве сеферда кӀелна куьтягьна за. Аферин, баркалла. Вич хайи дидедиз, вич жагъай бубадиз, вичин тухумдиз, вичиз. Исятда гьада и ктабда кхьенвай кьван гафар вири гьада кьили фагьумиз, миси лагьанвайди. Чухсагъул, баркалла. Гьахьтин акьуллу хциз, гьахьтин акьуллу хуьруь диде-бубадиз, чан хва.